Ameawoe zɔ, yewoava zɔ va Delson Plus Enterprise nusrɔ̃ƒe. Afi ye nye teƒe yiwo ke mísrɔ̃na asinudɔ vovovowo. Meka ɖe edzi be video siwo ne le mía sia ekpɔ wo. Nenye be mekpɔ haɖe oa, subscribe ale be notification anɔ vava na wò ɣesia ɣi ke míada video ɖe ɖe anyi. Nàyi ɖe míaƒe channel nàva kpɔ video siwo katã nele fi mi ɖa. Ana be asrɔ̃ asinudɔ eye wò ŋutɔ tsɛ ate anɔ nane wɔm na ɖokuiwò. Egbea mígale míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi yi gbe eya ta mebia be fi yi ke le ƒe dze video ya kpɔkpɔ gɔme koa nɔ fi ma ne míayi ɖe edzi. Míasrɔ̃ ale yi ke wowɔna bleach le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ me. Ne míawɔ bleacha, míhiã bucket eye etsi agbɔsɔsɔ yi ke azã ne wòanɔ eme. Chemicals siwo ke míazã akɔ wɔea, ɖekae nye soda ash, ele le eyi. Bubue nye industrial salt. Eya ya nye chlorine. Ke enelia, woyɔe be caustic soda. Ne ekpɔea eɖi sugar ta ne eƒle chemical yawo kɔ va aƒe me maɖe kuku be mègade ɖe viwò ƒe ŋkukpɔkpɔ o. Caustic soda. Chemical yawo ƒete la, woɖuna asi vevietɔ caustic soda kple chlorine woɖuna asi vevie ɖe ta mía akpɔ mía ɖokuiwo gbɔ be ne be míwɔe la, míaƒe asi megake o eye mímegaɖɔ ɖeke tsɛ se be míakpɔ ɖa be evivi loo alo ele veve o. Ele vevie ɖe ŋutɔ ne mia alé be na mia ɖokuiwo. Ke fifia ne ebe yeawɔa bleach le etsi 4 litres mea, ahiã soda ash 300 mils alo 300 grams. Edze nenye 250 grams. Woƒe chlorine tsɛ nenye 300 grams eye caustic soda nenye 150 grams. Ta ekea be míakɔ asrɔ̃ nu ta etsi nye mede 4 litres o ɖe enusɔsrɔ̃ ta gake nenye be ebia wɔe adze agbagba be woƒe measurement a ede pɛpɛpɛ. Mina míadze egɔme. Ne eku woƒe tsi ɖe bucket me vɔa, ɖoɖo ɖeke meli be atrɔ chemical ke ɖe eme gbã, atrɔ velia ɖe eme, atrɔ etɔ̃lia ɖe eme o. Ɖoɖo ɖeke meli o. Eyi ke nenya dze asi wɔ edzi gbã koa, ne nàdze ezazã gɔme nenema. Ta míakɔ míaƒe chemicalwo ɖe etsie me. Soda ash enye ma mekɔ ɖe eme. Ke fifia edze. Eyi ne kplɔe ɖoe nye chlorine. Susɔetɔ yi ke age ɖe emea, eyae nye caustic soda. Egena ɖe ŋɔtime na ame ta maɖe kuku be ne ebia wɔea, ne nàɖɔ nose mask. Vevietɔ nenye be asthma le ŋuwòe alo ele allergic na scent yawo. Ke fifia yi ke míkɔ enuwo ƒete ɖe eme vɔ, woame ene ke le koe hiã mí. Míkɔe ɖe eme vɔa, míablu eme. Fifia ne eka asi bucket ŋu akpɔ be exɔ dzo gbagbagbagbagbagba elabe chemical reaction a ele edzi ta maɖe kuku be nàlé be na ɖokuiwò. Blui ɖe eme, blui ɖe eme exɔ ɣeyiɣi kura be chlorine kple industrial salt a woaɖi ɖe eme nyuie ɖe. Ne le eme blua nakpɔ ɖokuiwò dzi nyuie ɖe elabe ne eƒe ɖeƒe nya ka wɔe kɔa, ate ŋu aɖu eŋui na wɔe. Enu abɔbɔ nenye be kemikalwo ƒete alo kemikalwo ƒete wote ŋu blend nyuie ɖea, ya edze ne le eme alo industrial salt he le emea, ana be woƒe acidic level la abɔbɔ. Ta míablui ɖe eme. Wòdze axɔ ɣeyiɣi ablui ɖe eme nyuie ɖe. Mele wa le transparent container me be ne miakpɔe nyuie ɖe. Eme bublua, míblui ɖe eme nyuie ɖe fifiɛ. Ta kemikalwo ƒete wo blend. Esusɔ ku be chlorine ne wòa aɖi ɖe eme nyuie ɖe. Eɖe sunu ɖi ɖe eme. Woakpɔ be egale eme wluiwluiwlui. Esusɔ be ne wòaɖi ɖe eme. Ta fifiɛ la, míaɖe etsie le eme eye míakɔe akɔ da ɖe anyi. Asilɔwo nenɔ anyi ŋkeke 3 eye le ŋkeke 3 vɔ megbea, ke woƒe bleach ele ready atadze zazã. Nenye be ekɔe kɔ da ɖe anyia, ɖe ɖe teƒe ɖe yi ke asi make o, ame ɖeke maka asi o. Wòanɔe kaka ŋkeke 3. Ŋkeke 3 megbe natsɔe eye na atsɔe elabe eɖomea asettle ɖe eɖome ta natsɔe. Eyi ke atsyɔ le dzia, eya nye woƒe bleach ne nazã. Esia kplɔ mi va ɖo míaƒe bleach wɔwɔ ƒe nuwuwu. Dagba na like míaƒe video, na share eye na subscribe be video yiwo katã míagakɔ va eya megbea akpɔe eye wòaɖe vi na wò. Me kple nɔviwo va se ɖe game ke míagado goa, Yehowa Mawu dziƒoʋĩtɔ nedzɔ nye kpakple wò ŋuti. Bye bye.